Mas Bro, Mbak Bro, asal jangan turun bro. Jangan lupa tonton YouTube TV Bang Fitri. Don't forget like, comment, and subscribe. Biar tambah keren kayak gua. Bang, gue dapet kenalan baru. Yo hai, tipe 36. Aduh, seneng banget dah pokoknya gue dah. Ada buat gua gak? Lu ngapain lu? Kali gua. Lu mau jatah gua, lu cari sendiri. Ini baru nih, new. Udah, gua mau ketemuan dulu ya, sana. Cabut, dah. Mana orang? Wih, kayaknya itu tuh kerudung abu-abu, bajunya hitam. Wah, itu dia benar. Mantap. Prina. Linci ya? Randy, Boleh duduk sini nggak? Boleh duduk aja. Udah lama. Udah dari setadi. Ya, maaf ya. Macet tadi di sono. Sono mana? Sono. Ketemuan, Bang. Mana? Sono, sono, taman sono. Mantep banget ceweknya, Bang. Siapa namanya? 36 dah pokoknya tipenya. Siapa namanya? Namanya Ningsi, dia pakai baju apa tadi, hitam sama kerudung abu-abu. Bukan kan sapu-sapu Ya ya? iya, gua kenal sono gi. Masih ada di situ dia. Ya nggak tahu dah kalau masih ada namanya. Udah lu sono gi. Di taman sono. Iya, taman situ depan tuh. Aku cobain ya, Iya. lihat dulu. Sono. Kata si Randy, ceweknya baju hitam, kerudungnya abu-abu. Itu dia tuh. Buset, montok banget itu. Neng, boleh duduk sampingnya, Neng? Ya Allah, ada suara cowok. Semoga ini jodoh gue. Semoga ya Allah ada suara jelas. Kenalan gak ya? Ada cowok lagi. Ganteng gak ya kira-kira cowok? Seandainya kita jodoh, kita nikah ya, Neng? Ih, serius? Abang mau nikah sama Neng? Iya, serius lah. Gimana, Neng? Ih, abangnya ternyata ganteng juga. Ih, abang. Buang air, Bos. Ih, abang, abang tuh keren. Abang tuh keren. Bro, quick, bang. Cut, Bos. Ya, Bang, gua habisin. Ada. Jangan gue seret, gue bilang tadi. Ya, nyari di mana sini gratisan? Tidak ada lagi. Nah, itu tuh. Pan. Itu tuh, ada cewek bawa air. Beri itu bos susu kayaknya tuh. Iya. Lumayan, Bos. Beri. Gua tuh punya ide nih. Liatin aksi gua. Oke, gue tunggu. Gila lu keren banget sih lu. Segala pakai sepatu, pakai celana pendek, pagi lu habis olahraga. Iya, gua habis lari-lari tadi, capek banget gua. Nih gua ada susu, mau susu gak? Ih, gua nggak suka susu, Bro. Ah, payah lu enak tau. Mbak, maaf. Jam berapa ya? Jam 5:30, Mas. Oh, makasih ya, Mbak. Iya. Bro, susu lu habis, bro. Ah, sialan. Tau gitu kan gua langsung minum. Iya, bro. Tuh bang, lo kayak gua dapet susu murni nih. Meras di mana lu? Susu murni. Makanya kayak gua. Bro, apa kabar? Baik. Dari mana aja lu? Biasa nyari angin nih gua. Udah gak enak badan. Udah lama. Oh, merek badan. Iya. Enak nih susu. Enak lu dapat minum gua belum? Iya loh. Bang, no, bang, bang. Mana? Lor, ada temennya no yang tadi. Oh iya itu. Gua bocah manis tuh kayak itu. Oke lah, Hitam butek. gua cobain. Jurus lu ya. Iya dong. Permisi mbak. Iya. Om, Mas, Iya. boleh nanya jam berapa ya? Oh, sekarang jam 5:30. Oh, 5:30. Makasih ya. Oh iya, sama-sama. Siapa sih? Dapat juga gua. Nggak mau kalah sama dia. Wah, Kayak lu tadi. kampret Dasar banget ya. gagalin lu. Iya. Gua dapet nih, lu warnanya putih. Ini gua warnanya entah. Harapan itu. Ah, gua yang penting dapet sama nama lu. Gua minum dulu nih. Lah lu ngapa? Ngapa? Asik gini sih ya. Ngapa lu? Asam-asam kecil gimana gitu. Emang apaan itu? Tahu gua juga. Lah bocah. Duh, perut gua jadi nggak enak. Tapi nggak apa-apa sih, ini kan air obat. Emang itu apa? Air obat. Obat, Obat apaan? Ini obat ini nih. Obat apaan coba? Oralit Oralit 10 kali 10 sehari. Ah, gila. Soalnya gua ngelus-ngelus banget. Dari tadi ngelus banget. Nggak enak. WC mana WC? Ya mana gua tahu. Apa kayak jamban ada? Ngapa sih? Sakit banget perut gua. Harapannya. Lah ngapa itu bocah ya? Ngapa tuh bocah? Jadi sekarang aku mau tanya sama kamu. Sejak kapan kamu selingkuh? Siapa yang selingkuh? Orang nggak selingkuh. Jadi kan sekarang aku tanya lagi sekali lagi sama kamu. Jujur aja, sejak kapan kamu selingkuh? 9 bulan yang lalu. Serius? 9 bulan yang lalu? Iya. Ya udah sih, aku minta maaf. Ya udah. Kali ini kamu aku maafin. Serius kamu maafin aku? Iya. Serius, kamu aku maafin. Tapi kita putus. Tenang aja. Kalau jodoh nggak akan kemana kok. Kita pasti bakal ketemu lagi di pelaminan. Aku nggak nyangka kalau kamu bakal maafin aku. Kamu baik banget sih. Iya, kalau jodoh tuh nggak akan kemana. Kita bakal ketemu lagi kok di pelaminan. Tapi maaf, kamu yang jadi tamunya. Oh kasih, janganlah pergi. Tetaplah kau.